Udjo mdjini hatru, bango djona. Atsidje Mungu. Bango mtsamba bango bantu. Ewa, Mungu ina fasi. Era mtseho ndahoni la milala he kwezi. Apvo nge bandi ya ngariroha hunu handu huze. Henda ho ndahoni la milala hahe. Ngaribaliao riali 802 za nyonga. Henda ho ndahoni djitukufu kao ndo rihwendao kwezi. Nde ze habari kao ngarizibaliao hunu handu za bwana harusi riredjei ho mbizani kwezi. Wa alaikum salam. Fatiha. Amin. Bomba, angalia wanu wakentsi ze place zao. Na bwana harusi useme. Bomba, karibisha wangu wakentsi zili zahao. Wangu wakentsi zili zahao, bayi leo. Useme, namkaribisha wangu wakentsi zili. Namkaribu watukufu. Namkaribu. Namkaribu. Amba bangu. Amba tukufu. Jawanu. Namkaribu. Karibu, kama nafasi, karibu. Kansi, kansi, kansi. Mambo mbapvi ya wari rengeza imani kwezi. Kwezi tengo djitukufu ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi rihondro wakati hama nda unu, kikawaida ze mfumbili, ye zilera zinu sihondana harumwa midji yahatru, ha ushangiriya na utukuza ze ndjema za wananyasi, ikao wahundru ze bahati wadungu ze mfumbili. Apvo ngo usiku wa leo unu, riwaswili harumwa mdji wetu mwa kheri, ridje ritriye mwananyasi Ahmada Sule dahoni. Ngarudjuwa ukaya ye ndola inu, inu ndola ikao yo mahususu, sha tsi mahususu hakuu waka ndola zimkina wakati unu. Wakati unu hayina mndru ngulole mndru mshe ikao ndo yaelewana naye, waishiliana, wahundrana no wana, wapangishe maesha hawo, tsi mpaka ike mndru yafanye ada pvahanu fulani. Apvo nge mwananyasi Ahmada Sule hahundru ye bahati, hasi harumwa ye kapitali yahatru mdjini Mtsudje, halola mdrumshe yapvo, leo wadja ngwatimiziwo ye mikataba ya kiada na mila yahawo kwezi. Ahmada Sule, baada ya hazalwa harumwa mdji wa Djumwakheri, ye mbaba ya mzaya, halawa harumwa mdji wa Nkurani ya Sima, ikao ramba Ahmada Sule, yo hambwa Sule Bedja. Wo nde mbaba yazaya Ahmada Sule. Ahmada Sule baada ya hazalwa ho mdjini Djumwakheri, hazalwa harumwa le daho la Inyambe, na le daho la Halibani. Zo nde ze mbawa nyi tukufu ikao zipanga Ahmada Sule, o mzalwa wahahe. Ngarudjuwa uka Ahmada Sule woyi, ye ndola yahe inu, ntsudjuwa eka pvanu akaurambwa izo akaufanya wakati akauifunga. Aka ndola inu, inu ndola ilo, ila ilangazidja kwamba nkuni za mtsuzi ngazipvo ntsuzi. E mwanamshe woyi yazalwa harumwa mdji wa Mtsudje, woyi mdjuhu wa Zubeira Gaya. Ahmada Sule, woyi mdjuhu wa Mema Feda Gaya. Yapvo wangazidja wamba izo nkuni za mtsuzi, zipviho ntsuzi. Hauka Gaya, halawa Dembeni hadja pvanu, hadja halola, hazao wana, mbaya hangu Zubeira Gaya, wo mbaya hangu. Hasi Mtsudje, hende halola iho, hahantsi mbeu yahe iho, pvaya Ahmada Sule hakauredjei leo, yende yaunganye, upvahanu mbaya hahe yakaza, na Mngu adjaaliya, mama hangu, so yasa waswili pvanu, dzima, wadjuwa Zubeira Gaya, na mama Feda Gaya. Apvo nge, yo nde mana namba ka, nguna ndzike pvanu Ahmada Sule tsu akaufanya ndola inu, akaudjuwa izo akaufanya. Otongo, warumbula mama Feda Gaya. Ndeli yo. Apvo nge. Na Zubeira Gaya ngo hepvo. Na mdru apvila Gaya, wo nde mkuu wa Zubeira Gaya. Apvo nge kwezi. Ho wakati uwo, rahondrana, ramba ya e shuhuli inu, rikubaliana uka woyi mdjuhu wa Mema Feda Gaya, na mdjuhu wa Zubeira Gaya, Yapvo karitsina ndrongo zidjo zirizingamanya harumwa mashuhuli yanu. Amada Sule baada hazalwa harumwa le daho la Inyambe. Ngaridjuwa uka wakati unu, ye mndru ulo ne sabiki ya le daho la Inyambe, mze wahatru, mze Mohamed Said Gaya, na mze wahatru, mbaba Yusufa Said wa Mshangama. Wao ndo walo ne sabiki harumwa le daho la Inyambe, baishe ngaridjo uka wavumbwa wontsi, sha ngarionese makoo yalo pvo ndo dju yawo. Harumwa le daho ilo kwezi, ngapvo wababa wa mila walo yapvo. Ngapvo waziri mzamani Abu Beidi, wo nde mbaba wa mila, omdjini Moroni, wo nde mbaba wa mila, ulo pvo ndo dju pvanu. Ngapvo Hasani Habibu, omdjini Singani, wo miongoni mwa baba wa mila, walo pvo ndo dju pvanu. Ngapvo Ushami Suleimana. Wao ndo wababa wa mila waritrendeya pvo ndo dju pvanu. Abu Beidi, omdjini Moroni, ye mdrumshe wahe tso ya sawa swili. Wao ndo wababa wa mila waritrendeya pvo ndo dju pvanu. Abu Beidi Baraka. Abu Beidi, Abu Beidi, shia. Eka ngasi pvanu swamba Abu Beidi kulwa bula dhahabu. Mimi nalitoka zahabu. Ngapvo owana waho wandru wao, wawahantsi ho dahoni hunu, nde mwanashe wangu Mustafa Isa, wo miongoni mwa wana wa mila wahantsi ho dahoni hunu. Ngapvo Dini Djae, wana wa mila wahantsi ho dahoni hunu. Ngapvo Usama Ali Yusufa, wo miongoni mwa wana wa mila wahantsi ho dahoni hunu. Wana wao baada rivumbua wadjomba zitswa malaho, sha pvo ngaridjo ukaya, ngwana wadjomba Dini Djae na Mustafa Isa na Usama Ali Yusufa. Ngapvo wadjomba wadunga wandru wala ikao wahantsi wa wakati unu ndo walo waho wakati unu, na zuki watru Abdallah Islam, na Jamil de la Pierre, na Raoul de la Pierre, ne mze wahao Ali Zamwata, ikao poli Marcel Dembia ya waduga. Ngapvo ye mrumishi waho wandru wao, aka Karamba Abdallah, na Jamil na Raoul, apvo bwana mrumishi wahao kuwarumishiha, bwana Paul de la Pierre. Wo nde mrumishi waho wandru wao wakati unu. Ngapvo ye mbaba yakantsi pvanu washangiriyo bashenda na hudja, mze wahangu Ali Zamwata, wo nde mbinga ilo pvanu. Ikayao wakati unu, haro mhono, harenge mwanashe wangu, Ustadh Bakar Athmani, hamhantsi pvo daho dju reniyo pvanu, hamrende mbaba wa mila, hangariya wababa wa mila, wahe le daho linu kwezi. Ngapvo wadjomba nde namna iyo, mdjisa Bandani, baba Taufiki Baraka, djulwa le dzina la Musa Ali, wo ndo ulalo wandru zangu, imani tuze mba ibabo, kena ukirike, shimedji wangu wa vumbula kikando mwono poshoni, marahaba. Ngapvo Ustadh Abdurahman Islamu, wao ndo wadjomba walo pvanu. Ngapvo Ahmad Abubakari, wo mze wangu ele dzina la Mbaba Shaharani. Ngapvo Swalihi Msaidie, wo mdjini Mtsudje. Karidjadi waza, ye mwanama Mendoza. Ngapvo ye mwandzani wangu mtukufu, ikao neka humvumbua mi handzani kauhe, sha rantsu mwana. Nde mwanama Abdulwahabi Ali Yazir. Wo mingoni, ewa. Wo mingoni. Wo mwanama wa Mungu Abdulwahabi Ali Yazir. Kwanza wanzi wa mwana Abdulwa. Kwanza unika jimlia. Hata mwana msaidia tu unikaye. Baya, bala Abdulwahabi, rikahandza wandru warambwe pia, ukaya ye mwingoni mwa wandru wenye shughuli. Apvo nge msamono ka hakika Abdul Wahabi, yo mbinga, miongoni mwa ze mbinga za shuhuli, sha ri randisa ndasi naye, sha habahatisha, hahundru msafara ro hakati pvanu, ena mna Salimu aneleza pvanu kwezi. Ngapvo wana watukufu walio ho dahoni hunu. Ngapvo ye mtukufu ikao si hwamba nde boss wa ye shuhuli inu, Dini Musa ho mdjini Kandzile. Ikao inu nde wende boss wa ye shuhuli inu, yadjamba mbaba hangu na dju ya hime, we mwana wa Mihidjayi, mwana shwaha ya mza ho mdjini Kandzile, yadjamba mrengo place ya mze wa hangu ya tso pvanu, na ngale mwa kwezi. Ngapvo ye mwana wa bwana harusi pvahe kadjalala hafa mbalia, zitswa, waonesa ka pvanu mbaba nge wontsi ngaradjwa hezi mudji. Ngapvo Rafiki, wo miongoni mwa wana wa bwana harusi. Ngapvo wana wanashe wahe ikao ngwao pvanu, nga watrendelwa ni Yusufu Hamadi Silahi, wadungwa ni Huseini Hamadi Silahi, ngapvo Rashadi Hamadi Silahi, ngapvo Maulida Hamadi Silahi, ngapvo Shemedji wawo mtukufu lapvo, amdjwamba, Simwa Kitoto, bayo tsimbiaki, bwana Bitwi, wo miongoni mwa zimedji zitukufu, ewa, ariwo uparwa Maulida. Ngapvo Alfeni Hamadi Silahi. Harumwa owandru wawontsi pia, pvanu hayini shunga shano wefungioni. Hayini djando liha lo pvanu wandru wako uredjeyi warize ndrazi. Ho dahoni hunu badi yareonesa owadjomba waliyo, wapangao ze ndrongoo zinu, no wababa waliyo, nano owana waliyo. Sha ngapvo wadjomba ikao Mngu ngudjo warehemu pvanu walala, ikao ndo warihantsiza omshindzi ho dahoni hunu. Na mze wahatru, mze Abudu Mrudjae, na mze Mada Mrudjae, shemedji wangu tsena, wao ndo wadjomba, wapanga le daho linu walihantsi, wakaudja walirithisha wandru wanu, pvo Mnyezi Mngu yawahitari ngudjo warehemu, insha Allah. Ba wandru wawontsi pia, watsanganyiha, warijimlisiza le tengo ralivumbuwa pvanu, warijimlisiza na mali nyindji, ridje rizirumie usiku wa leo unu. Sha raridja usuli yapvo. Ngapvo mndru mdru hakarongoa amba ukaya, randzi lilihe yali undrere lide muhali ba mdru abafu, kodja wali miahindo ne tsiku eshileo kashitsi. Eshileo ngisho sha bisho na dhimani washo. Sho sha djamba itambwe na djamba imna kondra ndo dhimani washo. Ba iyo nde ndola inu pvala tsitrende tsizonesa, sha hapvaha tsika uzitimizi he kalima iyo ka ye mze hamba, djamba itambwe na djamba imna kondra ndo wandru wadhumaniwa eshileo. Bahi lazinu kwezi. Apvo hapvasa, ngaridjo onesa ye ndola, namna raibali ya udja pvanu kwezi, ritekeleze ze haki zahayo kwezi. Suleimani katsi yapvo. Sami pvanu. Ye mahari ya ndola inu, ibali ya mbe, omkaba wahayo, 1 million. Ledjo samindu, riali 160. So, 750. Djana na mengo. Nkoro riali 150. Le pvao la mbaba riali 120. Ye ntswa shenda, randzi 120. Le pvao la mdzadze, randzi 100. Mwango wa handa, randzi 12. Mwango wa pvili, randzi 10. Maka Idjumbani, randzi 10. Maka Pvani, 8000. E nkarwa ya nkorwa, randzi 14. E mabiria, randzi 4. E msamrashi, randzi 12. E jimla ya misiri, randzi 12. Marahaba, arini ne mbapvi hangu. Yahe mapesa rarumia pvanu, randzi 800. Yo nde jimla yahe mapesa rarumia pvanu kwezi. Wa alaikum salam. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarendesao eze shukra zahatru, ha usoma e sura قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Kwezi watukufu, eze ndrongoo zarihimisa pvanu, nutuwa shukra. Uka mdjuwa ukaya hama ndeheli zahambwa, zinu kuni za mtsuzi, zipvia mtsuzi. Yaani, yapvo mkalimani yatrende pvanu, hamba zinu kupvia, reza hahe, reza hangu. Apvo nge apvo mimi shenibakia, ndo nishukuriye. Nishukuriye handani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikao, ndari hantsina mu hata zelera zinu, mdjeri ya shinaye mamada yinu. Eza pvili, eshukuru ya pvili, ngendeleao, e bwana harusi wahatru, ikao, rihantsi ya mdru baba, she bwana harusi weyi, weyi mdru mdzima wahatru, razihale. Hauka neema aribendia, ne mahaba aribendia, itosheza, uka wahatru, si mmoja kayi mdru mdzima. Yale unda wo wadjakaze, ekemba. Eshukuru ya raru kwezi, ngadjo itekeleza, udjumwa ze famiyi, zingiza, kauzivumbulwa na titi ze madjilisi taona leo, zazingize shughuli inu, haswatan, eze famiyi, ne nzingiza ya bwana harusi, haina mna, ze ndrongoo zinu wazirenga, haina mna waritia furaha harumwa ze nyoyo zahatru, haina mna waridjibiza, warihantsiza alama, na uwa wahantsa haya mlima dju, haina mwanadamu udjoheya harumwa le daula hatru, udjone alama. Apvo ngeze shukuru izo pia, nazendeleao bwana harusi, neze famiyi wamzingiza, uliho nde neema, walifanyia weyi. Eshukuru nkuu kwezi. Ikao, mitili ya mwiso, shani ya mwando, ya umba Mungu ya shino, ya mana zinu. Kama djuo, kama zinu, zinu, zane, fasulu za hazi na urokozi ngolea. Shauri sisi, na moja ifanye mukhtasar. Au kaye za lazimu zizingizao pia zisa za wa. Kana uretene wandru sha ngarandzo rambe ka eshukuru ikuu, ngaribishiliyao mdji wa djumwa kheri. Oliho nde ze ndrongoo zinu, enamna wazirenga, enamna wazihimilia, na ungodjuwa enamna zendao, enamna warirenga wandru, wali warihimilia ritekeleze ze ndrongoo zinu, heki kawaida, heki mila yahatru. Apvo nge apvo ze ndjema izo waripata, karina udjuwa, rizipvire djao wala tatsuone namna djuru mudjili ya mvua tarishinde rizilipve. Mwenyezi Mungu waye ndo udjuwa lipva, awadjaaliye wakena muhena djazinu, wazihimilie. Ena mwana udjuwa kama nde bwana harusi watru wayi, wamuhimilie. Bawo ndo udjuwa uhuza omdji, uhuze ze twabia, ne neema, yedjeze hunu mdjini. Apvo nge kwezi. Oli uramba ngarifanya mukhtasar mufid. Yapvo, tsinikwa liste ya wandru lazima niwavumbue, nde kawaida. Sha mimi tsi mndru ndo vumbua wandru, ka mimi ntsuhandza mndru na madjana mayili, adjaba la djanike, tsijuhandza ne mndru na funvu na machuzo, yanike bwana harusi kode, wone mndru aridjibizo siku leo, ntsuhandza mndru anike hata robo. Apvo nge mndru atsilauzi amba kudjaba la djana djanike, na tsuzivuriza pvala, wandru wala zirenge. Apvo nge, izo saulika, kazi tula pvo kudjorenge. Mengoni mwa wandru wazingize shughuli inu, waitsungeza yenda tawasuli pvanu, ilo na ze surwa zinu, ntsina hwendjeza mndru, wala ntsina pvunguza mndru, au kaye fasira mukhtasar mufid, ndeze muhimu, sha mndru katungu. Apvo nge mndru wa handani na mweni mvumbwe pvanu, ukao mze hangu, mbaba hangu, fundi wangu, bayi nge kadjaka wa mwando, djilazimu ni mvumbwe handani, wo fundi wangu Abdul Habir, fundi Abdul Habir, Islam. Ikao, uwo, mengoni mwa, fundi Abdul Habir, kwa timu mtu wa fundi Abdul Habir, apvo timu wa djuma shongo, timu wa mtsundje hadzima. Apvo nge wakati mtu tsujo mdjua. Emndru wa pvili, alazimu avumbulwa mwe shughuli inu yo upara Ahmed Mdohoma, wa mdjini Mitsamihuli. Emndru wa raru, ikao ni mengoni mwa ze mpinga ze shughuli inu, nde mwanama Hamada Ali Saidi. Hamada Ali Saidi ikao, Hamada wa ndolo pvanu pia, apvo tsivumbua djumwa shongo, tsivumbua mtsundje, katsa Hamada Ali Saidi. Wo nde mazimedji wangu ikao, emhala nilio ndo tsongeza ulala utrakili, kaka nitaabishiwa, au kawarenge lazima ke mdru nitaabisha, ngwadjo mtaabisha. Emndru wa raru, Mungu ahipvendza, Twawilu Ismaila. Twawilu Ismaila ikao nde mwanamme wa bibi harusi muhuu. Emndru wa saya, Yohoba Alihumadi Saidi. Apvo nge, emndru wa lazimu nivumbue apvo ntsi mdiwaze, nde mwanashuwa, nde mdjomba hangu, plutôt samahani, afwan. Mdjomba hangu Hamdani Shamsi. Ikao, mengoni mwa ze mpinga za wandru wahimile shughuli. Apvo Mungu ahipvendza, tsamba Hamdani Shamsi. Hamdani Shamsi. Yarenge pia. Apvo katsamba Hamdani Shamsi, apvo tsivumbue mndru ma, hoshele. Umbaba. Apvo nge apvo kwezi, ye mndru akabidi nimvumbue yapvo. Ketsina maana ukaona émission mine narumwa. Apvo nge apvo ketsi mndru kadjamba. Na pvanu nge pvanu mndru kadjamba. Apvo nge hautimizi kwezi. Ama nde namna mdjuwa wazenu ngozinu namna za kazi. Yaredjeza wo. Naye Hamdani Shamsi, mdjomba wangu. Mdjomba wangu Hamdani Shamsi kwezi. Ama nde namna nazamba kwezi, fasiri ya mukhtasar mufid, ndo kamna mbezi muhimu, atsendjeze, atsipvunguze, atsitaabishe wandru, waka sontsi pia ngaridjuwao, zenu ngozinu enamna zendao, ngaridjuwao enamna zadisa, mdjudja larikane muri, one namna djuka utimu ha kheri, inshallah. Apvo nge mredjezo hautimizi, nambe ukaya, e bwana harusi watru wa ikwezi, oyi mndru mdzima ulaoni hatru na ntsi hale. Sha leo ndo raombiwa, dje tsanganye mdji, tsanganye ntsi, imkaze keba. Sha, ezindru, ezindje marifanyiazo ulaoni hatru, ye mndru mdzima, radhi djana, hata leo, hata djuhundra maudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikalima ibayao, emaghafali, ndo hambia wazee wa djumwa shongo ka, kariswala dhuhuri, wadjo redjei pvanu, wadjo warenge ze haki za mdji zahao, harumwa ndola inu kwezi. Inshallah. Inshallah, kamwa pvendze. Fatiha kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. ناتي القبول وتيسير كل عسير وقضاء حاجنا وانصرنا على أعدائنا وانصر الإسلام والمسلمين في كل زمان ومكان. ويسر لنا أمورنا من خيرات الدنيا والآخرة لما يحب الله تعالى ويرضاه بسر الفاتحة. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Yahisa. Basi, basi.